Meic guayna tu welcome back. Asei tuang episode rui na meic guayna le twna kathai cham dat khang ai tina raclou ni bammei hei, Europe khou Finland twna kawmei country khat nai e. Kana mi tuang country hei asei kum 2025 khou rui na kandih khou neihla liangmei country eight times consecutive swna laa katuang. Hei khou background tei tabui zaeng khou rui aniu nzei nuhmei tuang nai katina kathai zauc khou ta nai. Zauc tiki thukmei kaniw ha lairik laisu cham hei khat the. Lairik ram cham tui dai thau pui ganv khou mi na guay tw rui na Finlandmei khang kakandih khang takumpui mei sw khang, kakandih khang kummei mei tisw patnina twn samei kaniw rui bing bingna tamhmei khat naina mi khou tu tabui cho tiki, taw tazei rui ni kathupna sa bammei, one must become good human being. Ravchaptatmei, meic gaymei sw nina di. Meic nunc tw rui na dai thau dana meic pimei ga sw rap pui ganv khou kandih tei karanv swna gay puni thu tuang the kaniw tuang. Meic khou tei kasiam thau rap pui ganv khou kalai ni kalai chang, gay ni gay chang bam tuang the kaniw ha. Twna meic khou tabui tabui chau twna khat khat swna aniu chak kei zauc khou, number one, social support system hei mpeyna strong sw e tu tuang, tan e tu tuang, gay tu tuang. Meic khou tabui bui tu tiki kaniw tuang social welfare program sa karamhmei countrymei na guay khang tabui tuang program, lairik laisu cham khang tabui tuang scheme swlou di gay puni, ravzauh khang rammei ge thei, ringcnuh khang rammei ge thei, kaniw khang tabui tuang swlou di gay pat chu twn samei katuang citizen guay ta zaucsin chui zaucsinloumei, ganvsw gandai swna bammei, sammeipui swna bammei, lungcsi ryanramei ai chukmei guay khang tei tabui thiak sw ni twn samei aniu tuang government nai ding e, aniu ta kasiamhlou khang twn samei nganglou zu zumei government sw tuang. Mi hei number one the. Social support system hei gay tuang. Maansei ta support sw khang. Kaneimei khou rui na high level of trust. Finishmei nunc pang hei khat khat ta lwm bup bup gay tuang, lwm nuh tuang. Kana mei hei lwm nuhmei nai rap khou kandih khou nungai tuang the. Zu zu bam gay tuang the. Lat bam khou sana atuang gari hei ai aniu bam khou zauc pui ganv khou Mahindra kai khou kasiam khang tii gu rap pui ganv khou bup bup dai. Nung pali bo. Chap chana zauc than tik thena zauclou puni, zauhmei tei kaniw taanv chang tat puni, kumla thena syan ni kaniw la ni pizi ni ti la puni twn samei hei lwm zu zu dai gari tei kathi gulou bo. Lwm ngam mak khe. Ravzauh khang gut rap pui ganv khou hospital khou test sw khang sa padik pu rap pui ganv khou hei ku kaki nai tini mak tin chumei hei tabui cho ni lwm nuh makmei twn samei level of trust ta aniu khou mpeyna rau tuang. Government office khou gut dat san the. Gut dat rap pui ganv khou, e, nang tuang taanv hei nuh tuang. Oi, kum tina. Nuh mak sang tina ni rammei tei syan la ni tu ni meic thay thu tuang de ni. Rap pui ganv khou level of trust tei mak rap pui ganv khou ram bam kathuic khap lwm nuh mak rap tu pui ganv khou nungai tu tuang de. Kimei ram khou tu lwm nuhmei maansei syan dui lam khou bam puni, corruption lam khou ni, ram khat khou bam puni, health service khou gari kasiam khou gut tini, ram khat bam khou gut dat tini, ATM kai dat tini, card makna syan nai dat tiam, nai dat tiam. Lwm nuh rap pui ganv khou gari tini timing chana tat ni. Lwm nuh tuang khang pung sa tat puni, tat puni nang ga. Khou hei ai thuan khang zu khou ariu khou de mei ganv cha rap guang puni na. Lwm nuhmei samei ram lam kathuic khou saren pi ram gay gay tuang thi. Lwm nuh mak rap ta rap pui ganv khou tu kasau khou bau ram aman tuang thay ra tuang khe na. Number two point hei kaniw khou lwm nuhmei high level of trust naimei the. Number three khou rui na freedom and autonomy. Finishmei nunc pang hei maansei akhat swna lungcpatmei tuang ningtha swmei tei kaniw laatow tuang se. Nang khat rui na force swna namphu rui nang mei ti sw, mei ti sw, ti sw nuhmei sw ni nai twmei za tei mai na kaniw khou. Aniu khou tu mei za hei zauc pui ganv khou padik. Sei hei vote dingmei luan khou na, election luan khou na sin zauc rap pui ganv khou nang thow khang ti ni cho twmei ti, aniu thu secret ballot twna samei ki, kala lat tu makmei tuang secret ballot di thin aniu tuang khou. Vote phay mak khou rui na thow khang ti pun cho twmei declare sw hei rammei ding tho. Vote phay dat tini Congress lang line khat, BJP lang line khat ding u tu namphu kum gu thau rap khou tu. Ai kamna secret ballot swna ti nimei khou tabui kaba. Arana aning swna ai rui tini nimei tini twna samei freedom de aniu khou ti dam mak khe se. Namphumei guayna sw swmei tu sw tu tuang ni, hei khou sw tuang ni na. Aniu khou hei ning swmei samei laatow makmei. Ramlam khou thuina khou de mi ha, aniu tu namphu rana, namphu rana. Ngam sinmei nunc, pumtan naimei nunc, syan naimei nunc guay tw rui na, aniu ta namphu sw rap pui ganv khou. Swan swanmei ngam ngam mak ge tu tu kham khou bam ni bilou kai rap tuang the aniu tuang thiak kha. Kimei rammei thu every individual hei chakhwang swna e maansei khat e twna syan naimei ni makmei ni thaymei meic guayna mei kumna autonomy freedom tei phang timei thu lungc gay tuang. Ganv khat ruina maansei samei khouringh hei namphu sw si liangmei khouringh the. Ganv khat bangc khou ni bam si liangmei khouringh the maansei twna samei hei. Aniu sei ngam nai tiki twna ganv khat ta abang khou ai samei e tu twna aniu khou sw bammei hei. Nang ni ganv khat pu bangc khou bam dat puni thay puni. Adih kam ruina cho twmei maansei tuang attitude khou ta. Kum tina, ganv khat ruina mi kumna namphu nang ni kahaw mei twna swmei za rammei za ti thri ta mei za ti mak tina. Every individual tei freedom and autonomy phang tina. Kumna dai thaumei tuang indicator pang khou kauh liangmei freedom mi na. Twbi nei freedom phang puni aniu individual. Nagamei freedom za tei hamh. Charai tuang freedom, autonomy hei aniu twbi nei phang ni cho. Aniu politician khou rui thaumei, ngam naimei, nampou nampei khou rui chingmei, tabui tabui khou rui chingmei, meic guayna ni. Padeihmei khou good governance. Karamei government hei pheng lam phut phutmei. Decision lamei lam khou ni, sandui sinmei luan khou bam puni, policy kasiamhmei bam khou ni, meic guayna khang gay chang gaeng chang nimei tabui cho twmei tei chamchu cham lana transparent swna sw tuang. Kum tina meic guayna as gay ding e government taanv thu makai kum ting ki kum ding ki twmei ta lungning khou bup bupmei naina how than thiak thiak timei thu. Ki India khou thu ngam naimei kadaw chamei guay tei ruina kaga guay kagap dut la twna kabang khou khat ti kei mak khang twmei za sw thau rau twmei thu ramlun nai da tuang the ni khou. Parot chot chot bam tuang the. Mathangc khou ruina nature, access to nature. Ravbaanc siam kalulung tuang. Ravbaanc siam, rav tuang ravdam tei mpeyna gay tuang e, ti thuak gayna than thiak thiakna luang bammei hei. Lang khou sana, alang thuak hei pin kaniw ha. Loktak dui pakeilou mak khou thu dui ling dik dina, dui rang pheng than thiak thiakna nature tuang ram gay dei how bam tuang e tiki. Loktak tuang phuam the twmei dui tei pakeilou ra hei khou ni, dui thuak thanmei twn phuammei dui pakeilou la twna tii thanlou ni twmei mak tuang. Aniu tuang government ha nature ti sw kasilou ti ci. Aniu tu, aniu alau nunc kin khou tu pupouc nunc rui howlou kummei dui thuak, alang dui thuak ling dik dingmei di khat ci how dam khe alau nunc zuk khou. Dui thuak hei taw alang le Barak hei endangered swmei tuang river khou dui thuak khou tiilou bam the aniu ti ha. Kimei rammei dui thuak gaymei nai. Ngow gaymei kasiamhlou e. Munpuang karim nam gay gaymei, zimang chaeng karim gaymei, nam patmei munpuang ling padiklou. Kung kummei ram khat khat na hawai hawaimei guay tei ling padiklou. Phuai riau gaymei tei kasiamhlou tu timei thu. Talouloupui bam khou tei, forest tei kaniw tuang nature tei enjoy swna lungc gayna neihlana bam nuh khang kasiamhlou tuang si. Mi hei government ruina responsible lana chap chana kasiam tuang e. Aniu khou tu ngow kan kan tuang mi, ngow kan chang ha makmei siat la tu khang twmei za khou rana sw tuang aniu chuang za ruina ni. Mi hei mathangc khoumei point the, mathangc khou ta ruina universal health care. Ravzauhmei, swnu nownianmei hei hei thukmei dat the kaniw tuang. Aniu hei zauc pui ganv khou, kala tu government tuang taanv hei aniu khou zauc pui ganv khou, aniu tuang ramlun lung hei zauc pui ganv khou syan ta gay liang bammei kalam kanei na. Khat ruina school khou, education khou, khat ruina health khou. Mi nei the aniu khou syan ta gay liang bammei. Kum tina government school khou fail sw the. Kum tina government tuang health facility guay fail sw tina ci. Nam nam tu nai bammei tuang health service guay ta function sw mak khe, district tuang function sw mak khe, subdivision guay tuang function sw mak khe ci. Meic ram khou thu free health service tei gay liangmei service ni sw tuang ci. Private tuang thu upai mak lang khou zauh tuang di meic rammei twn thu. Aniu thu kadaw chamei guay tei private khou tana zauh tuang. Government tuang thu pura flop tanmei tuang ta ti talou na ci aniu tuang. Kumna ching kadai swna ching khou sw tuang now thu kei the, Imphal pak tang na the, baihmei option khat simei. Khou ruina kaneimei ruina sw tuang now thu thau the tei syan pou khang hei di the aniu thu. Lungcsi ryanrana bammei ru khou tei hei kum kai bra. Government tuang facility gaymei nai ti syan khat si kumna ravzauh nuh nimei cho. Government tuang tei pura flop ta timei thu. Syan keina private tuang zauc tang sw timei thu. Government tuang khou kai ti sini syan ti timei the khou tei kalung khou kazat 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 sw padiklou la twna ravzauh chuilou mak tuang. Meic rammei thu nurse guay hei chap chana talented swmei katuang intelligent tei nurse sw nimei guay ta appointment sw the, corruption sw the mana. Aniu tu salary na sw khana gut the. Kum timei tu nurse guay taanc chui makmei ni padik nai the. Ram khou tei kai dau di the, aniu khou health service twn hei guang tak makmei hei. Kum bi ganv khou syan dui ni mpeyna tat. Kum tina meic rammei bam khou thu Finland khou hei ravzauhmei tuang hei free health service. Harmei ki tei taanna bammei government tuang health service tei maansei guay ta mpeyna zauc chuina zaucloumei tuang service sw tuang si. Kum tina karamhmei citizen guay neihla tuang. Kum tina zu zu e, aniu tu neihla hei pian e, rammei government sw chui e. Aniu tuang tu zauc government tuang health centre, government tuang school zauc tu chap chamei top de twna tim tu neihla rap tuang the. Kum tina happiest country sw tuang the meic rammei ha. Aniu khou tu ravzauhmei bam khou numei, ai na numei, numei twmei sin government tuang kai rap khou ni. Mathangc khou ruina work life balance. Kaniw hei weekend twna samei meic rammei tuang concept the, kumna Saturday, Sunday hei zaengthek chuina zaengthekmei tuang. Na Monday to Friday hei taanv taanv ni the, taanv chuina taanv dat tu tuang. Aniu rui Monday to Friday ni taanv chui ma, Sunday le Sunday, Saturday ni thek dat thay, kanui kanam kum kabam kazi thay mana sw tuang aniu tuang. Na meic rammei tu taanv taanv bi ganv khou taanv chuina taanv the, thek bi ganv khou thek chuina enjoy swna kumna lung the. Fun kaniw lungmei sa bammei lungc pat guat khou ku lungc gayna neihlana baanv thayna zu zuna lungmei hei kummei thiak sw bam tu samei tei kaniw hei lungc thayna lung khang tei phaylou timei tu taanv le zaengthekmei hei mi hei work le life hei ni balance sw chuina sw e tha tuang kaniw ha. Khou ruina khammei khatni chukliangmei hei kaniw khou gaymei ha equality. Mi hei naimei le makmei twmei hei gap hei di kam duh mak tuang si. India khou tu Mukesh Ambani, Adani khou rui Azim Premji kaliammei hei ruina billion, billion sim bam dat tuang. Khou ruina bureaucrats guay, government guay. Kummei ki kabang kai kamei nunc guay taw hei slum dweller khou ruina tribal mei nunc khou rui Dalit twna sa bammei, thingbiat ta bammei guay thu slum nai taanv India khou thu. Kumna aniu tribal mei state North East khou na sinzauc tiu. Privilege swmei guay tei ruina kaga guay tei kakam dot, tu dot. Kumna tim tu kabang kaimei guay tei tu kai dam khe si. Kum tina naimei lang rui pang nai, nai bam makmei na khat si ma. Na naimei le makmei tuang gap hei aniu khou tu charin pi ram du du tuang. Tiki Finland khou thu naimei makmei hei di kam khina haram mak ge na. Kum timei tu meic guay ni hei neihla cham gay tuang si. Neihla cham tuang. Kakhang kamei ni tap tam mak, kam khat ni tap tam mak ti nungaina. Aniu khou tu kakhang khat rui tap tam khang kum timei tu jealousy nai tuang ni, ram tuang ni khou hei, khat tu usit mak tuang ni kum sw rap ganv khou hei ram lwn nai dat tuang hamh khe, equality mak rap ganv khou. Na equality naimei ganv khou chuzaenghmei, neihlamei, khat khat ta chakhwang swmei nungai tuang ram guay ni ha. Na mi guay hei zauc pui ganv khou aniu kandih khou ni mathangc khou thau dammei aniu na guay thu mi kumcna mbaanv thayna lungpi bam kasiam kha, taanc pat ngammei na nunc sw kha, na guay ti hei aniu kaikhunc khou, school khou, church khou rammei ti kabam kabam khou aniu na guay ti hei kasiam bam khang nai e. Taanc ti the ngam tuang sin di. Aniu hei guay tu mei, meic rammei ta kum sa bam khang mei, kum twmei tuang mpeyna sa bammei kummei ki. Meic kai swna ngam bammei tei nuh tina di the. Aniu ni sw ti ngam puni, nuh puni. Kumna mahousa, pupouc khou rui guangmei aniu zei hei thu aniu tuang ni gaymei, meic gaymei nunc de. Sw kandauh nunc rui salou bammei se aniu lau de tiki ariuloumei nai. Nap, zimang chaeng kadai swna nap tu pui ganv khou lai, nap lai ta kan dut dutna tu riu. Nap bang khatna sin tu sianlou ni nai. Thowkumhmei damu manna guang e ti kading khou nap bang nuh tu mak khe. Mei nap bang tei ruina tii tu gulou khang e twna. Sw kandai nunc ruina kaikhunc khou bammei nunc guay ta phutna cham bammei aniu thaylou e. Ramh maan bam tu hamh e aniu kandih khou. Lwmnuhmei tw samei hei kauh hakmei zang di aniu Ruangmei guay hei. Kummei ki taw thu aniu hei gaymei khou hamh makmei, gay makmei khou how tumei lam khou taimei ta lay kaluai thi si, taimei rui bengariumei khou lay kaluai guang thi si. Cheating swmei, how tumei e kummei guay aniu thiak hamei hei. Rammei thiak cham tuang the. Aniu hei gaymei biak thu chammei phaan khang ta, gay makmei biak thu cham ta katuang si. Kumna e sei ai kathay ni bammei ha. Finlandmei tuang sei thu gaymei biak kathay thau duru khou, gaymei thiak guay tei lay nzei duru khou meic rammei tuang. Gay makmei, ta how tumei thiak chammei ti hamh makmei. Gay makmei tuang assimilate swmei ti hamh makmei. Gaymei biak thu tei assimilate sw duru khou twmei ha. Meic guayna khou ai kariatlou ni pui zaeng khou ruina mi tuang video clip duimei hei kasiamhlou tuang the. Meic guayna zauclouna, encourage swlouna, support swlou bammei guay ta kaganv makna thuanc ku the.